Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 15 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surkí. Mogor dhait toiyari Mongdo cóoror Rohingyare laribór. Iranor toiyari Israelore hámla gorí luksan foóñsaibór. Mongdo cóoror Rohingyar azar pabondi. Amerikanar hókumotor bizar pabondi Bormar decóttu luksan. Indiyar hókumotor zulum Rohingya refugir. Bormar NUG-r aros military sáza dibór. SCM-or aros Bormar military zulumore bon goríbor. Maa bafor ferecan, futor yadgari. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror modde sóuwan farar manúicore lori zaibolla buli Mog hátiyar dóijjere daittor hottún farar manúicore húciyari diyé dé híyanor fúañtina zaga hínot asé dé Rohingya ókkol muúmikká baricá hálotor modde ehónor thaimor modde fara sáriyana oinno mikká zaga uforedde óile becá-becí luksanor hálotor modde mukabela gorí za foribó buliyó Mogor dhair hañsé dorhás goríleyó héndilla zaga hínor elakar modde zibá Rohingyattor hottún hátiyar dóijjere dhai ARSA-r lorasora becá-becí bari aiyédde hálot loina perecanir sáte manúicore lari féla forer buliyó Mogor dhaittor hottún elan goijjé. Sóuwan fara hínor nam dóijje dé éçe bútore Fuainbru cóngodde, Tuula de, Tayau, héndilla Dajisa, Chao cóngodde, Royimprong zaga hínor manúicore zoldi lori zaibolla húciyari diyé dé híyanor fúañtina héndilla zaga hínor modde ARSA-r honó lorasora no táki baade manúic ókkolore ARSA-r bahana di laredde híyanot Rohingya beci sintar modde asé dé híyanor fúañtina dec bidecót asé dé international UN de héndilla insaniyotor hókor dhai ókkolore Arkanor bútore soledde zulumor uore diyan di tahkikat goríbolla de Rohingyare basai loi modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Iran edde Israelor bútore becá-becí lorái óiye dé ibá duní decór sáidottor hottún becá-becí luksanor hálotor modde mukabela gorí zaileyó Iranottor hottún Israelor uore hámla goijjé dé ibár modde becá-becí muúmikká aró luksan foóñsai zaibou buliyó Iranor President Masoud edde Iranor Supreme Leader Alittor hottún elan goijjé. Héndilla kessú gónta baade yó 2000 uore foijjonto mizail Israelor uore hámla gorí zaibou buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde héndilla Israelottor hottún China, Russiare dorhás gorér Iranottor hottún hámla ókkol gorédde hínore rukíbolla hoileyó héndilla China de Israelottor hottún héndilla becá-becí loráire perecani zahir goijjé. Ar sáidottor hottún Russia de Chinaye muúmikká loráir uore honó nozor noder, Iranor sáidottor hottún abas tuler. Israele duniyar kanunor hélafor baára zulum goijjé, duniyar kanunore no mane buliyó hoiyé. Muúmikká héndilla Kingdom Saudi Arabottor hottúno loráire bon gorí zaibolla buli Turkir President Erdogan de Amerikar President Donald Trump loiyó telefonor uore mocora goijjé dé híyanor fúañtina Pakistan Prime Minister Sharif de héndilla Pakistan Defense Minister tor hottún Iranor fúañti lagedde héndilla modot gorí hámicá Iranor sáidottor hottún sáñti zaibou buliyó Pakistanottor hottún elan goijjé. Muúmikká Israelore hótom gorí za foijjonto lorái zari rakíbou buliyó Iranottor hottún kanuni elan goijjé. Yián óiye dé Iran Israel report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror modde asé dé Rohingya ókkolottún ek farattún oinno farat zaibolla toiyarit de héndilla besa kina de azar uore gorédde héndilla Rohingya ókkolottún tháukkenza ziyán permit hóde hagos yían no tákedde óile ekzonor fisé héndilla hagos yían loibolla buli Bormá thiañ 50,000 uore foijjonto lager, aró yáttoró becá-becí lager buliyó perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla ehónor thaimor modde tháukkenza no tákedde óile manúic aza gorí no farer, azar uore pabondi lagaiyé. Héndilla honókiyóttu tháukkenza sára aza gorédde ítarare muúmikká kanunor torof action loiyóna zaibou dé yíanor fúañtina. Héndilla kessú manúic becá-becí sur gorí táker, héndilla zaga ókkolor hálot hóraf ónor zoriya héndilla permit token za hoóde hagos yían zorurot lagibó. Héndilla nam geram no tákedde óile hítararé muúmikká talac goríyona kanunor torof action loibó buliyó hoiyé. Mongdot asé dé Rohingya ókkolor hálot becá-becí hóraf ói aiyér buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. US President Donald Trump or torfóttun Bormár decóitta ókkoloré Amerikanot gólonor modé bon goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla visa yó bon gorónor zoriya héndilla fura duniyar bútore kessú manúic ókkol Amerikanor modé zaibolla lottery ókkol lode héndilla mabala híbaré yó Bormár decóittalla bon goijjé dé híyanolla buli na héndilla kessú Bormár bútore loráir zoriya Amerikanot zaibolla lottery ókkol loil héndilla zaibolla becá-becí kucíc goijjíl dé héndilla refugee ókkol Amerikanor modé muúmikká gólit no faribó dé híyanor uore becá-becí perecani zahér goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla Bormár decóitta ókkol Amerikanor modé zaiyona visa date tarík barái táke dé héndilla manúicoré yó muúmikká date barái no dedde óile dóriyona kanunor torof action loibó dé yíanor uore yó sinta gorédde híyanor fúañtiyona héndilla Bormár decóitta refugee ókkol Amerikanot loi zaibolla kucíc goijjíl dé héndilla maincólla yó becá-becí perecanir mukabala gorí za foribó dé híyanor fúañtiyona. Hoóñtte visa kúli dé híyan aijjó sáf gorí zanat no zalileyó, lekin Amerikanor modé Bormár decóittalla ekkán dhoóñr luksán óiye buliyó hoiyé. Yían óiye dé US report. Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Bormár hókumotor genocide hái Indiar modé toitta sáhara refugee loil dé héndilla Rohingya ókkoloré hóraf maincór mabala diyona bekanuni goille buli hoi héndilla becá-becí zulúm ókkol gorí aiyér dé híyanot Rohingyar uore bicí luksán ókkol mukabala gorá forer. Ziíne Bormár genocide háiye dé héndilla hodún maincóre UN card táki baade yó Indiar hókumote Rohingya ókkoloré becá-becí oinno nozor loiyona zulúm gorédde yían oboddacor baára óiye buliyó Fortify Rights or Director Chan or torfóttun Indiar hókumotoré hossúrbon diyé dé híyanor fúañtiyona Rohingyare hótom goríbolla kucíc gorédde mabala híyanoré zoldi rokíbolla dé héndilla Indiar parliament or modé kanun fas goijjé dé híbar modé ziín baár decóttun refugee ókkol héndilla Indiar modé zaga loi hítararé decór right dé héndilla hók diya foré dé héndilla kanun íbattún Rohingya ókkoloré nelai diyona hóraf maincór mabala di Rohingya ókkoloré bola zuri bon gorí rakér foóñsai der héndilla becá-becí zulúm gorí aiyér dé híinoré bon goríbolla dé héndilla kessú Rohingyalla buli abas tuillé dé kessú youth or héndilla activist ókkoló bon gorí raikké buliyó hoiyé. Yían óiye dé Fortify report. Bormar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun adamabazi gorí power coup gorí decóittar uore becá-becí luksán gorí aiyér dé híyanor fúañtiyona democracy lla dé cántilla abas tuillíl dé héndilla manúic ókkol bon gorí rakíyona héndilla karónor sóot dé héndilla becá-becí mara dóra dé héndilla sexual harassment ókkol goríyona motor sáza diyé dé éçe bútore héndilla decóttor uore foijjonto manúic mari félaiyé buliyó UN or modé asé dé Bormar NUG ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun UN or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla military ye ódor baára kisímor manúic ókkol becá-becí toziya di zulúm gorédde híyanor fúañtiyona héndilla maiyafuaindór uore becá-becí rape edde sexual harassment morotfuaindór uore yó gorédde híinoré zoldi rokíbolla dé duniyair torfóttun military saf dedde óile muúmikká Bormar bútore cánti democracy dé decóittar maincé niyác fai zaibou dé híyanor fúañtiyona héndilla NUG r hókumotor human rights minister or torfóttun muúmikká Bormar bútore cánti boni aibólla buli héndilla Yangon ot asé dé dhaáñye ókkol loina mocora gorí muúmikká military re hótom goríbolla dé duniyair torfóttun saf dibolla buli NUG ye UN loiyona kucíc gorí zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé NUG report. Myanmar UN or nomainda Mrs Yanghee Lee de Special Advisory Council or daittor hottún duniyair torfóttun Bormar military ókkolore action nolonor zoriya decóttar uore beca beci luksan foóñsai aiyédde híyanor fúañti Bormar zalem military torfóttun lorai gorónor zoriya gura fuain ókkol basi nofaredde hítarare zolti basai loi zaibolla buli SACM Special Advisory Council Mrs Yanghee Lee daittor hottún dorhás goijjé. Héndilla ASEAN decór torfóttuno beca beci militariye zulúm gorédde híyanor modé andekká gorí tákedde híyanot perecani zahér goijjé de híyanor fúañtine international de ASEAN decór zimmadaror torfóttun Bormar mabelaré cántir torof hól gorí dimokresir torof boni aibólla de decóitta ókkoloré basai loi zaibolla buli dorhás goijjé. Héndilla militariye gorédde hín duniyar honókkan kanun no maner ar duniyaré yó beca beci búlaiyana rakér buli yó hoiyé. Yián óiye de SCM report. Bangladesh Cox's Bazar Camp 8W modé táke de bafor nam Nuruzzama, maar nam Aisha. Ze fuawa añzi giyé goi híbar nam óiye de Muhammad Kausar. Aijja háftar uore foijjonto maa bafor torfóttun lot no fadde hálot loiyóna perecanir sáñte Arkan Times media modé aros goijjé. Héndilla Bangladesh Cox's Bazar camp edde Bangladeshor area side modé Muhammad Kausaroré honóike lot fadde óile dekédde óile maa bafor hañsé hóbororé zanaibólla buli uggúa telefon nombor diya giyé. Nombor óiye de 01889901639. Ibár modé hóbororé zanaibólla de maa baf ókkole beca beci sindar modé asé buli yó fura kemor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de maa bafor talac futor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.